Kai-kai, kai-kai di pinggir jalan. Kai-kai di pinggir jalan, ditariknya ke subarang. Sakali sampai ke subarang, bemamai kai. Jadi jar kai, "Kenapa ikam narik aku ke subarang?" Ujarnya, "Ulun membantui pian manyubarangakan pian." Jadi ujar kai, "Aku hanyar sampai ke subarang, ikam tarik pulang ke subarang." Nah, kaya itu nah. Itu niatnya bujur lah. Niatnya bujur, tapi gawiannya salah. Pertanyaannya, Allah Ta'ala menilai salah kah menilai bujur? Bahasa kita di dalam bekerja atau bahasa kita sebelum beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad malajari kita, ujar sidin, satu, baiki niat, dua, barasihi niat, tiga, kontrol niat, ampat, pikirkanlah niat itu. Apa arti niat? Nah, bilanya manyaru jar Nabi, wajib ho datangi saruannya. Pertama, mangabulakan hajat urang manyaru. Nang kadua, mahimungi hati urang nang manyaru. Himung to. Nang katiga, bila urang nyuruh makan, urang himung dimakan pada kada, baik dimakan. Nah, itu nah. Jadi, makan tu bukan tujuan, tapi bila surungi urang makan, jangan kada dimakan. Nah, karena mahimungi ampun rumah jua pian. Amun sabarataan kada nang makannya, sadih ampun rumah. Nah, itu. Jadi makan tu bukan tujuan, tapi untingan. Untingan. Ada tu bagayaan gitu. Unting. Maksudnya, jangan manggarunum. Munnya kada pas lawan kahandak. Surang tulak saruan ja dikira ayam panggang, nah itu kada boleh. Atau urang masak habang, tahu urang masak habang aja, nah itu kada boleh to. Itu ngarannya tujuannya makanan. Nah itu. Mun handak batujuan tu makanan ka warung. Jangan ka saruan. Handak sate ada warungnya, handak sop ada warungnya, ya lah. Nah, handak soto ada warungnya, handak rawan ada warungnya. Amun batujuan kaitu ka warung. Mun batujuan makan, handak makan anu kada kawa, ka saruan jangan kaitu. Ka saruan bila urang mahidangakan, mahimungi hati urang makan. Ya lah, kada batujuan tapi bauntingan. Ya, aja Taluk Balangah aja. Tuntung khutbah. Jadi jar Ustadz Hamdani, Ustadz Hamdani khutbah. Jadi jar sidin, "Sat, pian imam, Sat." Nyuruh Ustadz Hamdi imam. Jadi jar Ustadz Hamdi, "Pian aja gin, pian ja imam, pian bagamis, basurban lawan babulang, pian aja imam." Jadi ujar Ustadz Hamdani, "Pian haja imam, pian bakupiah, baju koko, lawan batapih, pian aja imam. Karena pian mamakai itu lillahi ta'ala, pian maju." Nang bagamis, babulang, basurban ni karena khatib bisa aja handak penampilan. Jadi nang pian ja imam, karena pian bapakaian kaitu nang dasar lillahi ta'ala, kadada tujuan nang lain. Nah, itu. Ya, kita tuh bisa aja tujuan babungas-bungas, babaik-baik, bapakaian, bapenampilan, ada tujuan nang lain selain Allah Ta'ala. آبائنا وأمهاتنا وأصولنا وفروعنا، خصوصا حبيب عبد الله بن علوي الحداد باعلوي، نية أن الله يرزقنا العلم والعمل والإخلاص والاستقامة وحسن الخاتمة، على هذه النية وعلى كل نية صالحة، إلى حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا وصحبه أجمعين، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله تعالى عني وعنكم أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل. وعليك يا أخي بإصلاح النية وإخلاصها وتفقدها tafakkuri fiha qabla ad-dukhuli fil amali, fa innaha asasul amal, wal a'malu tabi'atun laha hasanan wa qabhan, atau wa qubhan, wa sihhatan wa fasadan. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa. Pasal, ini satu pasal. Ujar Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, alaika ya akhi, sepantasnya bagi engkau wahai saudaraku. Sewajarnya kepada engkau wahai saudaraku, bi islahin niyati, dengan memperbaiki niat, memperbaiki niat. Wa ikhlasiha, dan membersihkannya niat. Wa tafaqqudiha, dan memeriksanya niat, memeriksa, mengontrol niat. Wa tafakkuri fiha, dan tafakkur pada niat itu, qabla dukhuli fil a'mali, sebelum masuk di dalam beramal, atau bahasa kita di dalam bekerja, atau bahasa kita sebelum beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad malajari kita, ujar sidin, satu, baiki niat, dua, barasihi niat, tiga, kontrol niat, empat, pikirkanlah niat itu. Apa arti niat? Niat itu adalah karena siapa, untuk apa, tujuannya apa. Imam Ghazali maartiakan niat itu adalah inbi'asul amal, yang memotivasi kita untuk mengerjakan itu apa, itulah niat kita. Yang membangunkan kita untuk mengerjakan pekerjaan itu apa, berarti itulah niat kita. Maulah pesantren, niatnya, tujuannya apa? Apa yang membuat kita tergerak hati untuk membangun pesantren? Itulah niat ngarannya. Kalau Imam Ghazali, nya ada niat itu di awal sebelum memulai, kadang-kadang bisa haja niat itu bapaling di tengah jalan, berubah di tengah jalan. Kalau guru-guru kita malajari, ujar sidin, paling kada bila kita handak melakukan amal ibadah di luar rumah, bila kita handak manggawi pekerjaan di luar rumah, maka ujar sidin paling kada di waktu kita handak turun di lawang, di situ kita baniat sah jaku. Yang walaupun awalnya ada nang lain-lain, yang walaupun banyak macam-macamnya tujuan, keinginan, cita-cita, dan sebagainya, tapi ketika kita melangkah di muhara lawang, lalu kita, aku gawi semua ini karena Allah. Aku tulak ke situ mencari ridho Allah. Aku melaksanakan semua ini mudahan jadi amal akhirat. Paling kada jar guru di muhara lawang. Kanapa jadi ka masigit basungsung? Kanapa jadi ka masigit tu tulak basungsung, kanapa? Imam Ghazali mamadahakan, apa nang manyemangati kita, apa nang mendorong kita, apa nang maulah kita jadi tulak ka masigit tu basungsung, berarti itu tu niat kita. Untuk ganal-ganal di warung, nah berarti singgah dulu. Jam 11 tulak ka masigit sudah. Tapi nang maulah sidin tulak ka masigit jam 11 turun tu untuk panas. Untuk hangat-hangat di warung, sungsung turun. Nah, berarti niatnya untuk. Berarti niatnya untuk. Nah, amun imbiasnya untuk, paling kada di muhara lawang barang. Sahajaku tulak ka masigit basungsung karena Allah Ta'ala. Nah, nang manakah nang ditulis malaikat ni, untuk kah nang karena Allah Ta'ala? Kada tahu, yang penting niat di muhara lawang ada. Kada tahu ai lagi nang di hati imbiasnya apa, nang di hati tujuannya apa, tapi ketika di muhara lawang karena Allah Ta'ala. Di hati malaikat bajalan ni singgah kah di untuk ni kada kah? Singgah kah di untuk ni kada kah? Bila kada singgah di untuk, oh berarti ka masigit. Bila singgah di untuk, nah berarti dua ni untuk bujuran. Nya bisa jua pang kada singgah di untuk, tapi mangijipi mata lawan nang bajual untuk. Nah, mangijipi mata tu maksudnya kena lah bulikannya tinggali. Nah, itu maksudnya. Aduh. Amun kada kaitu, kena habis untuknya. Baarti bila sidin untuk lah kena tinggali, jar sidin. Baarti tujuan awalnya apa? Karena untuk tu Imam Ghazali madahkan imbiasnya apa. Tetapi ketika seseorang itu di muhara lawang, inya mambulatakan hatinya. Mambulatakan hatinya. Makanya dahulu ada di Al-Falah tuh, ada di Al-Falah bahari. Jadi Ustadz Hamdani kalau ngaran sidin lah. Sidin tuh waktu itu khotbah. Jadi sidin tuh bagamis, basurban, babulang. Ada Ustadz Hamdi ngaran sidin. Mirip ngaran leh, Hamdani lawan Hamdi leh. Ada Ustadz Hamdi, jadi Ustadz Hamdi batapih baju koko haja, baju taluk balanga haja. Tuntung khutbah, jadi jar Ustadz Hamdani, Ustadz Hamdani khutbah. Jadi jar sidin, "Ustadz, pian imam, Ustadz." Nyuruh Ustadz Hamdi imam. Jadi jar Ustadz Hamdi, "Pian aja gin, pian ja imam, pian bagamis, basurban lawan babulang, pian aja imam." Jadi ujar Ustadz Hamdani, "Pian haja imam, pian bakupiah, baju koko, lawan batapih, pian aja imam. Karena pian mamakai itu lillahi ta'ala, pian maju." Nang bagamis, babulang, basurban ni karena khatib bisa aja handak penampilan. Jadi nang pian ja imam, karena pian bapakaian kaitu nang dasar lillahi ta'ala, kadada tujuan nang lain. Nah, itu. Ya, kita tuh bisa aja tujuan babungas-bungas, babaik-baik, bapakaian, bapenampilan, ada tujuan nang lain selain Allah Ta'ala. Yang walaupun waktu memakainya di hati dibulatakan, "Sahaja aku babulang karena Allah Ta'ala," itu. Tapi imbias awalnya apa? Pendorong pertama tuh apa? Karena siapa? Karena tampil. Ya kalo? Mun kada tampil, kada babulang. Berarti bulangnya karena tampil. Kaya bintang film jua tuh kan. Nah, udah di syuting hanyar bapakaian. Di luar lain, di dalam lain. Nah, itu. Udah masuk kamera lain, udah di luar kamera belain. Nah, itu. Berarti karena kamera. Nya ada nang takutan lawan kamera nih. Takut lawan kamera. Karena kipas kada hakun jua, karena kipas bincul. Karena kipas bah kada hakun lah, karena anginnya kada apa-apa, karena kipasnya bincul. Kawa kah naik niur pian? Kada kawa. Fa innaha asasul amal. Karena niat itu adalah pondasinya amal. Jadi manusia melihat secara zahir awak, tapi Allah melihat hati, qulubikum wa a'malikum. Ya kalo? Jar Nabi itu Allah tidak memandang kepada rupa kalian, kaitu kah lah? Ila aswarikum, ajsamikum, kaitu kah? Kepada rupa kalian, kepada awak kalian, kepada pakaian kalian, tetapi Allah memandang kepada hati dan amal kalian. Sesungguhnya yang paling mulia di antara kalian itu adalah orang yang paling takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Allah kada melihat rupa. Rupa itu boleh diartikan profesi. Allah kada melihat profesi, tapi Allah melihat hati dan apa gawian dengan profesi itu. Sama aja kesempatan menuju ridho Allah, kesempatan untuk mencari ridho Allah, semuanya sama, ada peluang berataan. Ya kalo leh, cuma kursinya aja balain. Tapi nang salah tu tujuannya salah, niatnya salah, sehingga Allah kadang-kadang kada melihat zahirnya, kada melihat rupanya, kada melihat profesinya, kada melihat pakaiannya, tapi apa gawiannya dan apa tujuan manggawi itu. Mudahan nih, kaya kita nang duduk di agama ni lah, niatnya bujur-bujur karena Allah. Makanya jar buhannya, urang di pahumaan mencari, urang di pahumaan mencari iwak. Urang di pahumaan di sumur mencari iwak, atau urang di pasar mencari, bedagang mencari duit. Tapi sidin tujuannya bila dapat duit gasan nuntut ilmu. Cari duit, tapi bila dapat duit gasan nuntut ilmu. Bila dapat duit gasan membiayai majelis ilmu. Bila dapat duit gasan membiayai anak sekolah nuntut ilmu. Ini duduknya di pasar, ini duduknya di dagang, ini duduknya di bacari. Ada sikung duduknya di ilmu, tapi tujuannya cari duit. Duduknya di sajadah, tapi cari duit. Sikung duduknya di pasar, tapi cari duit gasan ilmu. Ada ini duduknya di majelis ilmu, cari ilmu, tapi bila dapat ilmu gasan cari duit. Tabaik nang mana, Pak? Tabaik nang mana? Nang mana nang pertama? Oh, nang anum. Nang tuha nang pertama. Sikung duduknya di pasar, tapi cari duit. Tapi bila dapat duit gasan nuntut ilmu. Sikung duduknya di majelis ilmu, tapi bila dapat ilmu, ilmunya gasan cari duit. Tujuan akhirnya. Allah bisa memandang tujuannya tu apa. Nang bagus tu duduknya di ilmu untuk mengamalkan ilmu, mencari ridho Allah Ta'ala. Mudahan ai kita nang duduk di ilmu ni nah. Duduknya di pesantren, duduknya di majelis taklim, mencari ilmu, bila dapat diamalkan ilmu. Kanapa mengamalkan ilmu? Mencari ridho Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nang paling nyaman tu dasar kaya itu, mbah dapat ilmu, amalakan, cari ridho Allah Ta'ala. Tahu amun duduknya di pasar cari duit, tujuannya bila dapat duit cari duit pulang. Dapat duit cari duit pulang, duit ka duit, duit ka duit, duit ka duit, dasar duit jua ai. Nah, itu balain am. Ya kalo lah. Nah, itu. Mudahan ai nang kita duduk di agama, mudahan karena Allah, nang duduknya di ilmu, mudahan karena Allah. Samuaan ai, mudahan Allah ridho lawan kita. Tujuan tu napa? Fa innaha asasul amal. Ya nang nya kadang-kadang Allah Ta'ala tu kada melihat hasil. Kadang-kadang Allah Ta'ala tu kada melihat guna dan manfaatnya, tapi Allah melihat tujuannya. Dahulu pernah kalo ada Nabi Adam, Nabi Ibrahim ketika dibakar Raja Namrus. Nah, ketika Nabi Ibrahim di api, ada burung, burung pipit maambil banyu. Burung pipit tujuannya maambil banyu, manggugurakan banyu ke api, tujuan pipit supaya api itu pajah. Padahal pipit tu mambawa banyu kada sawat sagayung. Pajah lah api? Kada. Tapi karena bukan masalah pajah atau kada pajahnya, tapi ada gawiannya dan niatnya handak manolong Nabi Ibrahim. Allah melihat niatnya tu nang baik. Walau kada hasil, tapi niatnya ada. Ada binatang cacak, ditiupnya api dari jauh, niatnya supaya banyarak apinya, supaya Nabi Ibrahim lakas tabakar. Berarti Allah kada melihat banyarak atau kada banyarak apinya dengan tiupan cacak, tapi Allah melihat tujuannya maniup tu apa. Makanya kadang-kadang Allah kada melihat hasil, tapi Allah lihat ada gawiannya dan ada niatnya. Ya nang kaya kai-kai di subarang tu, disubarangakannya tu, ingat lah pian? Kai-kai di pinggir jalan, kai-kai di pinggir jalan, ditariknya ke subarang. Sakali sampai ke subarang, bamamai kai. Jadi jar kai, "Kenapa ikam narik aku ke subarang?" Ujarnya, "Ulun mambantui pian manyubarangakan pian." Jadi ujar kai, "Aku hanyar sampai ke subarang, ikam tarik pulang ke subarang." Nah, kaya itu nah. Itu niatnya bujur lah. Niatnya bujur, tapi gawiannya salah. Pertanyaannya, Allah Ta'ala menilai salah kah menilai bujur? Nilai bujur. Kenapa? Niatnya menolong. Niatnya kada mengerjai kai, kada, dasar niatnya menolong. Maka Allah memandang niatnya menolong. Tapi tanggung jawab, bulikakan kai ke subarang pulang. Jangan dilihatakan nasib pian kaya nyubarang ai pulang sorangan. Nah, itu ngalih. Itu kada bertanggung jawab ngarannya. Amun bujur-bujur niat manolong lalu tasalah, bulikakan, tu bujur manolong ngarannya. Amun manolong tasalah, kada bulikakan, tu kada manolong ngarannya, tu incaan. Ini bakalahi leh. Ayo kada jadi kah? Maraju leh. Parajuan jua nang manolong nih. Anu, ada kisah nah, ulun pernah kisahkan lah, tahu am tu lah. Jadi anu jar, urang rabah basapida, basapida motor nih rabah nih. Kai-kai rabah basapida motor, ditulunginya ai, kakanakan nih tulungnya bangunakannya. Jadi kai mancaluk ka kantong duit 20.000. Oh, kada kai ai jar, ulun ikhlas manolongi pian. Ikhlas banar, kada papa jar. Buat kai ai anu duit 20.000 ka kantong, ambil sidin nang 50.000. Nah jar kai, ngini barang nah, ngini barang 50.000. Ah, kada jar, ulun dasar ikhlas nolong pian, dasar ikhlas ulun. Buat sidin ka kantong nang 50.000 nih, ambil sidin 100.000 pulang baasa nah. Bapikir am kakanak nih, mun kulapas sakali nang 100.000 nih, kadada lagi duit nang taganal pada ngini janya. Kada bataha lagi nih mun masukakan sidin pulang ka kantong ngini. Parai, mun kaitu ja, pian ikhlas kah ja mambari ulun? Ulun ikhlas ai nolong ja jua, kada papa pian ikhlas. Intu ngarannya handak nang banyak. Inya tahu duit kai ni bila habis 100.000 ni parai, kadada lagi kaluar. Tapaksa aja nya, mun pian ikhlas ai, ulun ikhlas ai jua ja manolongi. Ikhlas pang manolong, ini lain kisahnya. Tapi tujuan awal dasar ikhlas manolong. Kadada tujuan bila ulun bangunakan barii ulun duit, kadada kaitu. Allah kada malihat manarima duitnya, tapi Allah malihat tujuan awal manolong. Cuma tulak saruan tu niat kita tu kadang-kadang bisa umpat makan leh. Tapi bujur ai tu, niat umpat makan tu bulih lah ya. Intu nah, saruan lah imbah Isya jar kena ya, insyaallah jar. Nah, jadi anu, iwak habisakan, nasi habisakan, sayur habisakan. Napa? Makan di saruan. Makanya gabin makanannya. Tapi bujuran pian, mun tulak saruan tu satu ngabulakan hajat, malaksanakan suruhan Nabi, ujar Nabi, bila kalian diundang, hak orang muslim terhadap orang muslim, jar Nabi, di antaranya bila wahin baca alhamdulillah sahuti. Yarhamukallah. Itu kalo bila inya manyaru jar Nabi, datangi. Bila inya garing jar Nabi, ilangi. Bila inya maninggal jar Nabi, antar ka kubur. Nah, itu di antaranya tah. Nah, bila inya manyaru jar Nabi, wajib ho datangi saruannya. Pertama, mangabulakan hajat urang manyaru. Nang kadua, mahimungi hati urang nang manyaru. Himung to. Nang katiga, bila urang nyuruh makan, urang himung dimakan pada kada, baik dimakan. Nah, itu nah. Jadi, makan tu bukan tujuan, tapi bila surungi urang makan, jangan kada dimakan. Nah, karena mahimungi ampun rumah jua pian. Amun sabarataan kada nang makannya, sadih ampun rumah. Nah, itu. Jadi makan tu bukan tujuan, tapi untingan. Untingan. Ada tu bagayaan kita. Untingan. Maksudnya, jangan manggarunum. Munnya kada pas lawan kahandak. Surang tulak saruan ja dikira ayam panggang. Nah, itu kada boleh. Atau urang masak habang, tahu urang masak habang aja. Nah, itu kada boleh tuh. Itu ngarannya tujuannya makanan. Nah, itu. Mun handak batujuan tu makanan ka warung. Jangan ka saruan. Handak sate, ada warungnya. Handak sop, ada warungnya, ya lah. Nah, handak soto, ada warungnya. Handak rawan, ada warungnya. Amun batujuan kaitu, ka warung. Mun batujuan makan, handak makan anu, kada kawa. Ka saruan jangan kaitu. Ka saruan, bila urang mahidangakan, mahimungi hati urang, makan. Ya lah, kada batujuan tapi bauntingan. Ayo, plastik ah. Mahimungi hati ampun rumah ja lah. Dasar kaitu dah kabiasaannya nu kita ni bila urang saruan makanan, ya apalagi. Jangan mangalihakan ampun rumah ja. Nah, ampun rumah jua bila aruhan jangan bangalih-ngalih, seadanya aja. Nah, itu. Mun mahir seadanya, paling dudi urang disaru kada datang lagi. Munnya tahu sidin tu manyaru seadanya tarus jar. Nang ngalih, nang layat pun tulakan bayam. Amun di lain pasaruan hujan datangan ja buhannya, makanannya nyaman. Bayam. Iya am nih. Kada jua pang itu, kada jua. Itu kebiasaan aja. Wal a'malu tabi'atun laha hasanan wa qubahan, dan amal itu ngikut bagi niat, baik atau buruknya. Jadi bila niatnya baik, amal pun ikut jadi baik. Bila niatnya buruk, amal nang baik pun bisa jadi buruk jua, buruk di dalam. Bisa kada diterima Allah Ta'ala. Makanya nang ringan-ringan ja kita ni, nang digawi-gawi nang ringan-ringan tu niatakan nang baik ja dah. Jadi jar guru bahari, niatakan gawian kita nang baik tu jar sidin mahimungi hati Nabi, dan mudahan kina kita dihimungi Nabi. Nah, kaitu haja dah. Ya kalo, bapakaian rapi, bapakaian bersih, bapakaian nutup aurat, mahimungi hati Nabi. Karena Nabi tu himung bila melihat umat tu taat lawan Allah Ta'ala. Ya kah? Atau pian bamiyak harum tu nah, niatakan mudahan nang mancium miyak harum ni kina mancium harum-haruman di surga. Nah, kada ngalih-ngalih niat tu. Nah, ringan-ringan ja nang kita gawi, nang ringan-ringan tu niatakan. Karena Allah memandang niat dan Allah anu mambalas sesuai niat. Cuma sabuting niat anu gawian maksiat kada boleh diniatakan nang baik. Gawian maksiat kada kawa diniatakan nang baik, kada kawa. Kada kawa. Lalu pang anu, mancuntan duit urang, manulungi pakir miskin. Parampok, maambil duit urang tapi handak nulungi urang, kada boleh. Tu ngarannya cuntan tu kada baik. Walaupun tujuannya manulung urang, salah ya kalo. Apa tu? Wa sihhatan wa fasadan, baik sehatnya, bila sehat niatnya, sehat jua. Sah niatnya bagus, sah jua amalnya. Fasadan, rusak niatnya, rusak jua amalnya. Wa qad qala Nabi, qad qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, ujar Nabi, innamal a'malu binniyat. Sungguhnya Allah membalas amal itu dengan niatnya. Amal seseorang itu Allah melihat niatnya. Wa innama likulli imri'in, dan hanya saja balasan bagi tiap-tiap seseorang itu ma nawa, apa yang dia niatkan. Niat leh. Makanya kadang-kadang ada urang bapandir kaya inilah, urang jar sidin umrah setahun dua kali tulak, karena sugih pang, banyak duit. Setahun dua kali tulak, tahun dua kali tulak, umrah tarus. Bagus pang tu umrah tarus tu bagus, kadada nang salah, duit-duit sidin jua dan duit halal jua kan, kada papa ai ha. Cuma tujuan sidin umrah dua kali setahun tu, ini ada kekurangannya, tulak pulang mambaiki kekurangannya. Ada pulang kekurangannya, tulak pulang mambaiki kekurangannya. Menyempurnaakan, menyempurnaakan, menyempurnaakan. Itu niatnya bujur dan tulaknya bagus. Atau sidin macam-macam nang lain tujuannya. Itu. Handak besaingan lawan kawan, kawan tulak setahun sakali jar sidin, aku harus dua kali setahun. Ini kawan dua kali tulak dalam setahun, aku tahun ini harus tiga kali. Nah, itu besaingan ngarannya. Yang walaupun berlomba-lomba dalam kebaikan itu bujur, tetapi niatnya baagakan, itu salah. Niatnya bahaharatan, itu salah. Ya kalo? Berarti bukan umrahnya nang diampihi, nang diampihi niatnya nang salah. Nya kadang-kadang bisa jua urang tu niatnya salah, sabujurannya niatnya nang dibaiki, tapi urang tu tasalah, sakalinya amalnya nang diampihi, itu tasalah ngarannya. Ya kah? Urang nyumbang, tapi kada karena Allah, karena pamer, karena mencari nama supaya terkenal dengan dermawannya. Itu nyumbangnya bujur, tapi niatnya salah. Jangan ampih menyumbang. Aku jua mun kada ikhlas jua paraya nyumbang, itu salah. Nyumbangnya lanjutkan, tapi niatnya dibujuri. Amunnya ampih manyumbang karena niatnya nang salah, itu sama lawan urang nukar sandal kahalusan, nukar sapatu kahalusan, jari nang sidin tatak. Nukar kupiah kahalusan, kapala nang dihalusi. Itu ngarannya gawiannya baik, niatnya salah, lalu diampihi sidin gawiannya. Gawian baiknya nang diampihi, itu salah. Ada urang bahari, aku jar biniku tu ampih dah kusuruh bajilbab, bakarudung bila kaluar rumah, kada usah gin bakarudung jar. Dahulu jar inya baju bagus, anu, baju muslimah bakarudung. Napa jar ulun maka ditangati bini bakarudung kaluar rumah? Napa jar, kalakuan kada sasuai lawan urang bakarudung. Kalakuan jar lawan urang bakarudung kada sasuai. Makan es ja sambil bajalan. Nah, itu urang bakarudung kada baik makan es bajalan tu jar. Bukan karudungnya nang dipacul, makan es bajalannya nang diampihi. Itu lah. Amun makan es bajalannya tatap, karudungnya nang dipacul, bahiyam. Itu tapaling ngarannya ya kalo. Makanya nukar baju di pasar dipuruk sadang, sakali bawa ka rumah dipuruk kada sadang. Jar buhannya bila nukar sapi dapat tali. Bila nukar tali dapat sapi leh, kada mau. Bila nukar sapatu dapat talinya. Bila nukar tali sapatu kada mau urang bari sapatu. Nang paling parah tu kaini, anu jar, umpat nukar limau jar. Anu uyahnya gratis kah jar? Iya jar, aku minta uyahnya haja jar. Wah, payah nih. Urang bari uyahnya tu bila nukar limau. Tu sama nukar tahu tuh. Patisnya pang jar berapa? Kada jar urang, patisnya gratis haja jar urang, kan nukar tahu. Guringan, anu, bakwan, tahu isi, ya kalo. Patisnya pang jar, patisnya gratis haja jar urang. Nah, itu patisnya ulun minta jar. Tahunya banyak haja di rumah. Mau kaya itu. Ya kalo, mau kaya itu. Nukar sapi, bari urang talinya, berarti minta talinya aja lah. Nah, jadi nukar sapinya. Allahu Akbar. Apalagi bacanya, "Fa'alaika alla taqula qawlan wa la ta'mala amalan wa la ta'zima ala amrin illa wa takunu niyyatuka bidzalika at-taqarruba ilallahi wabtigha'a tsawabil ladzi rattabahu subhanahu 'alal amri al-manwiyyi min babil minnah wal fadli." Jar sidin nih, sepantasnya atas kita, atas engkau, la taqula qaulan, alla taqula qaulan, bahwa jangan bepandir, tidak berkata akan suatu perkataan, jangan bepandir akan satu pandiran, jangan besuara, wala ta'mala amalan, dan kada mengerjaakan pekerjaan, wala ta'zima ala amrin, dan kada merencana atas suatu perkara, suatu pekerjaan, kada ada rencana, kada ada bepandir, kada ada beamal, kada ada berencana, melainkan takunu niyatuka bidzalika taqarruba ilallah, ujar sidin, kecuali niat kita itu adalah dengan ucapan itu, dengan amalan itu, dengan rencana itu, niatnya adalah taqarruba ilallah, beparak lawan Tuhan, beparak lawan Allah, mencari ridha Allah. Pokoknya apa aja, bila bepandir nang baik-baik, mencari ridha Allah. Bila buruk ucapan, tinggalakan ucapan nang buruk itu, mengharapkan mendekatkan diri lawan Allah. Apalagi Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wah, suara bagus. Bang, kadang katuju urang mendangar berataan, ya kalo? Niatnya bujur-bujur taqarruba ilallah, mendekatkan diri kepada Allah. Ada urang anu besungsung ka langgar, aku jar sidin bang hari ini, napang? Nya bujangan pang. Di higa langgar tu ada bebinian bungas. Bang ai sidin, supaya anu, supaya nang bebinian tu mandangar, wah, siapa tuh, jar. Atau nang abahnya mandangar, wah, kawa diambil minantu nih, jar. Suaranya bagus, wah, sungsung ai ka langgarnya, bang ai. Tuntung bang kadada jua datang, nang abahnya kadada datang, mamanya kadada datang, bebiniannya kadada datang, dangsanaknya kadada datang ka langgar, mana nih urangnya kadada nih, jar. Kamat inya kadada jua, nah kadada datangan, sumbahyangan, tuntung sumbahyang, lihati ka belakang, kadada datangan jua nang di rumah nih. Bingungnya, panasaran jua, batakun ai ka kawan ka higa, eh mana jar Pak Haji di sebelah nih, jar urang hanya tadi bisukan tulakan ka Barabai, nih hapuk liur. Hanyar bisukan tadi jar tulakan ka Barabai, bemalam pang jar dua tiga malam, bah bungulnya jar. Aduh. Napa jua bang kada mendekatkan diri kepada Allah, ya kalo? Maka behimat dan, oh, paling bagus. Ada untingan, ada untingan, ada tujuan. Jadi sidin malajari bapakaian kita mendekatkan diri ke Allah, nutup aurat kita mendekatkan diri ke Allah. Cari ridho Allah. Jadi bapakaian nang bagus tanda syukur lawan Allah. Bapakaian yang sederhana tanda ridho dengan pemberian Allah. Napa nang kita pakai? Tujuan kita manampaiakan pemberian Allah kepada Allah. Karena Allah itu senang, karena Allah itu ridho melihat hambanya bila diberi nikmat, kalihatan nikmat itu. Kaya kita jua kalo leh, memberi urang gangan, dimakan urang, himung makan, senang banar kita. Kita memberi urang baju, dipakai urang di hadapan kita, himung banar kita. Kita memberi urang kupiah, dipakai urang di hadapan kita, himung banar kita. Tampaiakan, Tuhan tu memberi nikmat, tampaiakan lawan Tuhan. Bila pakaian baganti-ganti, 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 banyak bisi pakaian, manampaiakan nikmat Tuhan lawan Tuhan jua. Tuhan tu katuju malihat hamba bila diberi nikmat kalihatan. Nah, itu tujuannya tadi. Bila Tuhan kada banyak beri baju, kuning katia kuning. Hijau katia hijau. Berarti tandanya ridho. pemberian Tuhan. Yang wajib tu nutup aurat. Nang bini ni bisa jua pang bapandir lawan laki, anu jar, sumalam ulun tatamu lawan si anu jar, bajunya pina hanyar ulun lihat jar. Jadi jar nang laki, sabar ai, sabar ai. Sabar ai. Ridho ai jar nang laki, ya kalo, ridho ai. Maka ngaran nang laki Ridho tadahulu. Kenapa kada ridho? Sabar ai. Yang penting jangan ada tujuan baagakan, kaitu haja tah. Yang penting jangan ada tujuan bahaharatan. Dunia tu jangan tapi dipikirakan. Ya kalo, nya ada pakai, bila kadada, usahai bujur pian tah. Bisa kali. Ada pernah, ini begayaan lah, ini pernah dah ulun kisahkan kira-kira lah. Babinian itu, nah, bila handak mencari perhatian lalakian, bila handak dikatujui lalakian, lalu bapakaian nang bagus-bagus, bapakaian nang mahal-mahal, bapakaian nang mewah-mewah, salah caranya. Kenapa jadi salah? Karena laki-laki itu sukanya dengan wanita yang tidak berpakaian. Ada bujur aja kan eh? Kan bujur kalo ih. Bujur kalo eh? Eh, kada. Ini pakaian bebinian misalnya baju 500. Kerudungnya 500, galangnya 5 kilo. Itu binian bepakaian ngarannya, tasnya 500 ribu, sandalnya 500 ribu. Nah, tu binian yang berpakaian ngarannya. Nah, pian katujuan mana? Bajunya 100 ribu ja, kerudungnya 100 ribu ja. Nah, katujuan yang berpakaian kah, nang sederhana aja kah? Atau nang kada bepakaian kah katuju pian? Hah? Katuju pakaian mewah kah, pakaian mahal, atau pakaian yang sederhana aja kah? Bini pian nih, bini pian nih. Katuju pakaiannya mewah, berpakaian, atau yang sederhana aja, atau yang tidak berpakaian? Oh, yang tidak berpakaian. Kada, maksudnya bila bebinian tu talalu mewah pakaian, itu lakian kada tapi katuju. Nang nyata nang laki pang dulu kada kaduitan. Fulus, fulus. Coba nang sederhana haja, maksudnya sederhana haja. Ya kalo, kada tapi bapakaian. Bujur aja lah. Bujur aja lah. Kada tapi bapakaian. Laki itu katuju bini tu kada tapi bapakaian. Makanya ini bagayaan maleh, maleh. Apa bedanya sayang anak lawan sayang bini? Bila salawar anak taturun, dinaikakan. Bila sayang bini, malihat salawar bini taturun. Kada tu bagayaan lah. Ini maka bakamera nah masalah macal jua nih. Bayam nih. Yang penting mudahan kita bila babaju karena Allah, nutup aurat. Turun dari rumah gawian mencari ridho Allah. Jaka mencari rezeki nang halal, berarti mencari ridho Allah dengan mencari rezeki nang halal. Tujuannya mencari rezeki halal, menunaiakan kewajiban, mencariakan nafkah gasan anak, gasan bini. Berarti niat kita, tujuan kita mencari rezeki itu, insya Allah nilainya mendekatkan diri kepada Allah. Yang walaupun kelihatannya begawi dunia, tapi niat bujur. Makanya ada hadis Nabi nang lain, ujar Nabi, berapa banyak niat, berapa banyak dari amalan-amalan akhirat, tapi jadi amalan dunia karena salah niatnya, buruk niatnya. Berapa banyak gawian-gawian kelihatannya gawian dunia, tapi jadi amal akhirat karena baik niatnya, karena bujur niatnya. Kenapa? Sidin niat mengharap ridha Allah. Wabtigha'as sawabi, dan mencari pahala. Paling kada jar guru bahari bila baniat satu, bila hadir di majelis ilmu, jar sidin mudahan satu. mudahan Allah ridho. Dua, mudahan Rasulullah ridho. Tiga, mudahan ini jadi tambah amal pahala di akhirat. Ampat, mudahan ini jadi penghapus dosa. Lima, mudahan dapat ilmu sehingga kawa maamalakan, menghilangkan keburukan-keburukan, menghilangkan kejahilan-kejahilan. Mudahan Allah ridho, mudahan Rasulullah ridho, mudahan jadi pahala di akhirat, mudahan jadi penghapus dosa, dan mudahan dapat ilmu, menghilangkan kejahilan, memperbaiki kesalahan. Sehingga semakin tambah ilmu, tambah babaik, tambah babaik, tambah babaik. Yang penting Allah ridho, Rasulullah ridho. Nah, apalagi mun ada abah mama lagi, mudahan mahimungi hati abah mama. Atau abah mama sudah meninggal, nuntut ilmu, berarti mahimungi hati abah mama. Himung kuitan tu bila melihat anak katuju di majelis ilmu. Ya kalo? Terakhir habis mana tadi? Alladzi rattabahullahu subhanahu wa ta'ala, yang Allah Ta'ala memberikan atau menyusunkan oleh Allah alal amril manwiyyi, atas perkara yang diniatkannya. Jadi apa nang diniatakan itu nang Allah beri pahalanya nih. Kemudian mim babil minnati wal fadli. Tetap jar sidin Allah membalas itu dari bab minnah, pemberian Allah, wal fadli, dan karunia Allah. Tatap sidin malajari kita, bila Allah memberi pahala, lain karena kita amal bagus, lain karena niat kita bagus, tapi Allah memberi tatap dengan kemurahan Allah dan tetap dengan karunia Allah, tetap dengan kebaikan Allah. Wallahu a'lam. Mudahan dosa kita diampuni, mudahan dosa abah mama kita diampuni, mudahan kita sehat panjang umur, luas rezeki halal berberkah, hajat niat dikabulkan Allah Subhanahu wa taala, dan amal ibadah kita diterima, anak cucu kita dijadikan anak yang baik, yang saleh, yang salehah, yang taat kepada Allah, yang taat kepada Rasulullah, dan kita kawa bahaji dan baumrah berulang-ulang, mudahan kita diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga tanpa hisab, tanpa azab. Amin ya rabbal alamin. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal ya karim. Barilaan barataan lah, minta rila ulun lah. Minta